Раҫҫей лидерӗсем конкурсӑн черетлӗ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртет. Тупӑшура чи хастар ертӳҫӗсене палӑртӗҫ. Конкурсра чи пултаруллӑ, хӑватлӑ ертӳҫӗсем тупӑшӗҫ. Ӑмӑрту яланхиллех тӑватӑ пайран тӑрать. Заявкӑсене кирек епле сферӑра тӑрӑшакан ертӳҫӗсем те тӑратма пултараҫҫӗ. Конкурсра хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Хутшӑнма кӑмӑл тӑвакансем икӗ ҫул ытла ертӳҫӗ пуканне йышӑнмалла. Заявка тӑратас текенсен «Лидеры России» сайта кӗмелле. Тӳресем хастарсем ушкӑнпа еплерех ӗҫлеме пултарнине, яваплӑха епле туйнине, малалла ӑнтӑлма мӗнле мелсем суйланине, ҫитӗнӳ тума пултарнине сӑнӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен укҫан парне илме тата лайӑх ӗҫ вырӑнӗсем тупма ҫул уҫӑлать.